Lungdamna Lai Siangtho, Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Luke a lian 14, a neu 25 pan 33 ciang. Mihon tampite in Jesu tawh a paikhawm laitakin amah kihei-in amaute kiangah, "Kei kiangah hong pai mi khatpeuh in a nu le a pa, a zi le a tate, a sanggamte, tua tham loin ama nuntakna nangawn a muhdah kei leh ka nungzui suak zo lo ding hi. A singlamteh pua a ka nung hong zui lo peuhmah ka nungzui a suak zo kei ding hi. Bang hang hiam cih leh mi khat in innsangpi a lamnop leh a zawhzawh nading sum ka nei hiam ci-in a masa-in tu-in a sim phot lo kua om ahi hiam? Ahih kei leh a khuam a phuh khit ciangin inn a zopzawh kei leh a mu mi khempeuh in, 'Hih pa innsangpi lam dingin, hih pa innsangpi lam dingin a kipat khit ciangin a zom zo kei hi,' ci-in amah a ko ding uh hi. Ahih kei leh kumpi khat in a dang kumpi khat tawh kido dingin a kuankhiat ciangin 20000 tawh hong kuante 10000 tawh nang zo ding ahi hiam? Ci-in a masa-in tusukin a ngaihsun lo om ding ahi hiam? Amah a kingap kei leh a galpa a gamlapi ah a om lai-in ama kiangah palai sawl ding a, kilem nadingin thumsak ding hi. Tua mah bangin note lakah mi khatpeuh in a neihsa khempeuh a nusiat kei leh ka nungzui a suak zo kei ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.